Kāti hei whakapuaki mai ōna whakaaro ki nā take tōrangapū o te wā ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori mō te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Tini, tēnā koe. I te maha o nā kaupapa o te iwi Māori nei. Te pakirehua mō te miraka, kei te koa koutou ki tērā? Āe rā hoki, ko tēnei take i ara ake i ngā marama kua hipa ki tae mai wētahi ki te kī atu pai tonu te whakatakoto i tēnei take ki mua i te aro o tētahi komiti whāiti o te Whare Pāremata, engari auare ake kāore i tino rata mai te kāwanatanga ki tērā. Te āhua nei kua aro mai te kāwanatanga nā runga i ngā āki o te marea. Kāti, he aha tā koutou i tino pīrangi ana ki te kite i roto i tēnei kaupapa? I tōna mutunga mai, ko te, ko te nuinga kei te pātai te pātai, he aha te take e rahi ake te, te, te moni ka whakapauhia mō te, mō ngā wai reka nei, pēnei te Coke me te Pepsi, ki tērā o te miraka. Ā, ka mutu te tikanga ia, ā, e hia kē nei nā kau o te whenua nei, engari arā noa atu te nui o te utu. Ā, ehara i te mea ka eke ki tērā o ngā kōrero, engari tērā pea, ā, nā runga i te āhuatanga o te wānanga o te utu mō te miraka, ā, ka kitea mai ai he aha i, tētahi huarahi hei whakamāmā i te āhuatanga utu o te, o te miraka, ā, ki runga i a tātou. Ā, ko taua kaupapa anō nā raruraru i waenga i a Waikato me Tainui. Ōu whakaaro? Ā, pēnei tā, tā, ā, Tuku e kōrero nei, te, tērā pea me waiho ake mā Tainui a, a Tainui e kōrero, waiho ake mā Tainui a Tai, nā take o Tainui e wetewete, e wānanga, ā, mā rātou anō rā e whakatau. Pai kē te waiho tērā kōrero ki reira. Tērā pea āhua i rite pea nā raru ki waenga i a koutou me te pāti mana nei, nē. Koirā, koinā nā kupu aha ki a koe ki ngā kaiwhakahaere o Waikato Tainui, mā koutou anō hei hoe te kei o tō koutou waka ahakoa nā raru? Ā, kei te, kei, kei te tika tāu, pai kē me waiho rātou ki a rātou, i te mea o tā, a te wiki e tū mai nei, ā, kua eke ki te koroneihana o te Kīngi Māori, ā, kāore i kore ka puta ētahi kōrero i runga i te marae, kei reira tonu te wāhi ka, kāore i kore ka wānanga i ēnei take, engari e tōna mutunga mai, ehara te, nā take o Tainui i te take e pā ana ki au, ā, mema pāremata, waiho ake ngā take o te iwi ki te iwi mā rātou anō rā tērā e kōrero. Kāti e kore tēnei take taea te karo te rōpū tōrangapū o Ōmana. Ka whakatū kaitono ki nā tūru Māori katoa. Ō whakaaro? Ehara i te mea mea ohorere tērā, i te mōhio tonu mātou ka pērā rātou, ā, i ngā marama e hia kē nei kua hipa, nā kua puta te kōrero, kei te āhua ōrite ki tērā o Reipa, o Nāhinara, tōna mutunga mai kei te mōhio tonu tāua he pōti, he kōwhiringa pōti kei, kei te haere ako ake nei, ā, mēnā ka, ka whakatūria he tāngata hei, hei pakanga i te pakanga, ka pai, i tōna mutunga mai, koinei te, te mea pai mō te iwi, ā, ka riro mā rātou anō rā e titiro, Ā, ki te, ki ngā pūmanawa, ki ngā pūkenga o tēnā, o tēnā, o tēnā, ā, koa kei raro i te parirau o te Pāti Māori, o, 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 o rōpū kē rānei. Kei, kei te iwi te kōrero whakamutunga. Ka tika mutu ake nā pātai ki konei ki a koe Te Urua, tēnā rawa atu koe. Kia ora rā.